ai kauhiwa te he si kāinga, ko tau whataha mai I he whiawhini. We would like to acknowledge Lord Whakawhanua and Lady Whakawhanua, our guests of honor for this evening's Spiritual Choral Festival. We also recognize the Minister of Tourism, Honorable Semi Sisika. We also have in our midst President Sione Tuione, Mission President of the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. And we welcome one and all who are here this evening to celebrate part of the Heilala Festival in a spiritual setting. We'd like to begin this occasion by inviting President Tuione to offer the invocation. Following him, we will then hear welcoming remarks by the Honorable Semi Sisika. Invocation. Tamai tai ngata e awhiona. O ke awhio hifo pe me ho taloni maa pe mo maoni o ni. Ke ki mau tolu ko whanau. O ku mau whakamalo ko no winga ko whakalelei I ana tula. Ka lava ke whakahoko ai polo kalama ko ia ko osi ona teu teu I. Ke mau whakahahake ai mau ofa ki o awhiona aki hangahi hiva. Mau whakamalo ko hui ko whanua lelei o ku mau tupu hake ai. Lava ke ako nekina ki mau tolu ke mau ilo I ai awhiona pe ke mau mahu inga ia I he whalala ki o awhiona. E tamai o ku mau korea whakamato ato a ho lau maarie ke no foia I a te ki mau tolu I e whiawhini. Koe haa ngahi hiva ke mau whakahoko pe ke mau whanonu ki ai ke lava ke mau whakalangi langi I ai awhiona. Ka ke hoko ia ke homea ke ngauhi ai ki mau tolu, ke mau te whai taha ane, ke mau lota taha, I hono langa hake a hopule ana, I whanua ko ia ku mau ofai. Mau kolea hanga I tāpuaki, ma ki nau tolu ku te kiai ke nau iheni e whiawhini, ke lava ke nau au sia lelei mai a polo kalama koe ni. Ko ki nau tolu ku nau whanungoa mai a polo kalama, I hele tia o mau kore ke hanga tāpu kina ki nau tolu ki nau mau hanga I tāpu aki ki nau whiawhia ai. Kai ki ngalo mau lotua ki nau tolu o kui he noe ngau mamahi. Pe he whoki ki he api whapopuna. Whawhia maaria I pe whakanonga me honau ngahi loto. Wa ngahi mea o kai ki au sia e loto vai vaini ke whaalota e awhiona. E koi a loto pe mai kore ku mau whai, e loto mau lala mooni, e wafa si sukalaisi. Amen. Loto whaamai ni whangawai te President ni Tonga, Nuku'alofa Mission, President Sione Fita Tuione, Lea Kaltari, Minister Ata Mamada Semisi, Kio Anmakusika. Kore o whamamauri ngahi tarawhatap. Ko whaki ka tāke moani ke matoani ke whahauka te whatongia, pia ko tomu a whatapeni ki a Lord Whawhanua, ko e tūturu mafua ha moe ofo. Ki hono hoa whanga, Lady Whawhanua, ko hi ko na rototo ke kau whatamu tātoru I he whakora koen. Ko e kia hato e mea mahoinga, ka koe whamalo pe. Me e ahuraki o e kamatanga e tau kātoanga Heilala Festival ko e whatongia mawhatuktuki a matuani ko e whamarope. Me e ahuraki o au main ki he wauanga e tau kātoanga me whamaro ki he ni iko tape ko i ngata pe I he whaewhalangi ka ko e atinatoro mau kau mai ki ngai whiawi ka ngai tamai me ngai whae ko I koe poupou ko whakahoko mai ki moani tau me he uraki kamatau e aho uraki
Ko ha he whiawhi makehen ko hi ko tau iheni o ka ki ngata pe ko no whahoko ngahi whakareari o tau ngahi art whafonua pe mo tau ngahi whiau hi hiwa ma ngahi tareniti o whakareari ai ngahi tareniti tau whanau ko ahoin ki tau hoko atu hono whamalo ia ai ngahi tāpuaki whakalangi o ku tāpukina ka tau tolu whatau taha e tau tamai ku he wani. Pakoia ko whamalo atu ko lawe ku he ni he kau whiwhine o ku e nau tolu e mawhatuktuki e ngahi whatongia ki he whiauhi koia o e Miss Heilala wa whatahaono, wa whatahafitu. Pea ko amanak pe e toi kau mai mo toi ngā kau whiwhine koe ni ki he toi ngā tau pokalama. Ko whamalo ki he ngahi kau hiwa i he ngahi potses ke ke. Me he seas Wesiliana, seas Tonga, seas Katolika, mama fo'u pe mo e ni ko tau pe kuna kau mai he whiwhine ke tau whekau aki pe mo tau whiohi i hono whalanglangi e o toa. O koe ko ha he whiwhine ke whailonga e ai ha tui whakalot pe taha ka ko ha whiwhi ke tau hokoia ko ha whainga maari ke tau whamalo ia ai ngahi tāpako tau pe tau tamai ko he wani o kunihanga whakuloa ke tau moui. Iai ha haronaki mo harea mahu inga o ha polofita i he kuanga moana ne pehe. I taimo mo i he tauhi ai a homo kāinga o mo i he ngāwe pe a homo otoa. Ko popoakia o kunihanga o tāke kina ai moto anu ko e ekministar e ko ngā tak mamata pa pe foki he toinga e kau ngāwe. Ko e ngahi ngāwe re lei ko tō pe kau whai o ko te ngata pe i he ahonu ku ia koe aho tapu. Ka koe ngahi ngāwe re lei ko tō pe kau whai me moniti ke tokonaki. Ke hokoia ko ha mea ke re lei whalukfua ke te tau tolu pe mo e whanua whalukfua o whakaotoa. Ta koe ko whamalo atu ko hiko e tokoni mo e poupou ki hono pātolaka mai e mai mua koe ni ko lau ta e tau mate aki mo whakahoko ko hiko e tanumaki o e ngahi tau mua whai tono mika e tau ngā ue whakatang mamata. Ta koe ko talamanu atu ko hiko e ngahi programa koe e whiawhini pa mo toinga koe e uike o whake mo ma o ha e whiawhia i he whiawhini pea pehe ki he nihi konu kamanake na o whahok whatongi atu i he whunga Stacey o whake mo ma o ha whaari ari whiawhia pea mo ha reo lelei ki he koe ko ngai mea ke tau whiawhia ko toa e kwa ke ngata pe tau tol koni ku hen i loto Nuku'alofa i he holo kuin Salote kai pe whaka ki mo tolo mo mea mai i he ngalo ea i he retio pa pe whaka ki he ngalo ope i he live stream koni o ku whahau atu e he titi seo ka mo Paula Moimoi me kau tangata ko ia whamalo atu hui koe whie poupou a mai mau mahino pe koe ke au e hi whapaanga e pot ngawe ke totongi ho mo ngahi ngao re rei ka pahen ko glawa ne nai of ke tāpakina ki mo tolu he o toa koe ke ngahi ngao re rei mo whie lau mo whakau ko pia ko whie whahako ni he wafa sukalais amen. Tonga koia e tau taritari ki e whotutu e uakihiwa. Aia e whahoko atu ia e he kuaea pe koe kau hiwa me he siasi tonga ho e ki ngere ia. Rotonga nau lava mai ke Stacey tuku mua ke u whahoko atu ha whamalo ke ngai sponsor koe ni i he wike kātoanga Heilala koe ni. We'd like to recognize the following sponsors. In the Heilala Elite category, we have Government of Tonga, Fiji Airways, Real Tonga and Palu Aviation Limited, Tonga Communication Corporation, and Digicel Tonga. In the Platinum category, we have Bank of South Pacific, MBF Bank, Home Gas and Tonga Gas, Low Maile Lodge. In the Gold category, we have Tonga Power Limited, by Tonga Made, Yummy Treats, 5-Star Finances, Broadcom 87.5 FM, and People's Republic of China. In the silver category, we have Davina House, Nuku'alofa Resort, National Pacific Insurance, Waste Authority Limited, Tonga Post,
and Fast Print, National Reserve Bank of Tonga, Tonga Airport Limited, Savoy Dry Cleaning and JR Hire, Talieva Inn, Sunshine Rentals, Rico Tonga Limited, and Baitohi Enterprises. We also like to extend a warm malo aupito to the following companies for their support: Cocker Enterprises, Blue Banana, Ports Authority Tonga, Mara's Fashion and Hair Attraction, Ohole Beach Resort, Friendly Islanders Hotel, Olini Lodge, Downtown Backpackers, Siangana Travel, Comfort Zone Furniture, Bose Fashion, Aproxis New Zealand, Scenic Hotel, Every Season Security Services, Susanna's Polynesian Dancing Academy, Rising Sun Travel, Lady Maria, Tonga National Rugby League, Tourism Tonga, and Little Italy. At this time, we'd like to hear from the choir of the Siasi Tonga Ho'eki Ngereia.
Hiwaya ang iponi, kuwaises tong ho'y kiyong nilaya. Tahalaw nga iwa mali ang ito. Tanaw to hiwa be.
hiwa ngere ia mana hiwa hanoa. Na tolo hoki ula ki kau hiwa na komata ko ia ai po hiwa po ni me fa le fa una Salote me ni palofa. Whamalo ki e kauhiwa pia me he siasi tonga hau eiki o ngere ia. And that was the choir from the Tonga Ho'eki Church of Ngele Ia. Every year they've been supportive of the Heilala festival, especially on the Sunday choral evenings. And now our second item would like to bring on stage Mr. Hovo. Hovo is a renowned musician since he was a really, really small boy. I remember many years back in the Heilala festival, he started as a young boy and now he is traveling and having tours internationally as well as locally. Hovo is a very talented musician. He plays almost any song, any music, and that's his talent. Something of special note, he plays by ear as his vision is not 100%. Te tahoka tueni ki he prokalama hiva, a Hovo, aia koe tō tahanu kai sola ki he ngahi prokalama hiva whakalotu, ai katoa ngā wike Heilala. No tonga tau jari kon ki he whakakakato ngahi nau me area o e Funga Stacy. Whatonga iange ko e kaweinga ko ia o e wike Heilala o e wāwhe taha ono. O whakalea o pehe tonga whakaofa. Pea koe ngahi polokalama o whakahoko i he wike katoanga ko e ni hono whakatau mua pe ki hono whakatupureki nai whakaofa tonga ni. I kai ngata i he ne whakaofa whakai natula. Pe he foki ki hono kakai, pea moe ngahi kawei koula o kulawa ke tanu maki aki ai mo ui o e tokotaha tonga kotoa pe. As we're waiting for our technicians to complete their service, please note that this year's theme for the Heilala Festival is Beautiful Tonga. This year's festival would like to highlight the many beauties of Tonga, not just naturally, but in its people. And one of the beauties of Tonga is that on Sundays, everyone goes to church. Where else in the world will you find that? And now, we'd like to present to you Mr. Hovo. Check. Check. Check.
Ano ako iya o e poni. Mario bito o e ko hiwa malo sisu. Ay ko fika tolo mai ko e Did you all like that? to atat langi. Thank you. So, Hopoi, prepare another one for later on. At this time, we'd like to call in the Tokai Kolo youth. And, Whaingamaria ko ni, no tong ko hono, whaatata ai whetu, whahoko e hiwa te tau, te kolo peka hapoi voke, te hiwa ma hiwa anai. Fu whakalau maari e au pito pe au tau ngoi te tau, o tau os ilangi. Te tau hoka atua ni ki he kauhiwa pea mei he Tokai Kolo Youth. Aia te nau kau ki hono whailonga i ai e whiawhi hiwa, ngahi hiwa whakalotu ko ia o e wike Heilala. Whamole mole ko e tuata ki langi youth. So our next item will be the Tuatā Kilangi Youth, and they have a special item for us. And again, I am sure we will all be touched in many spiritual ways. Te tauhokat ki he polokala mahiwa ai Tuatā Kilangi Youth. Taka mai loto tamini. Não lá vai ter falar com ele não. Nai te teu pulu pe foki ki he ai ona ulu. Fa bito. O ki fana wani ko marke ta o ni ma ki he fitu. Lo mo mai ko ni. Na o mai ta da o to ta o ki foi outro quando albe mai ha mi da la he ni ta ko mi moi ko na te uma ko to a te uma ke ele fazia be mai fai va ko mo a ni que to ko wa fa ko to lo no ta ma ke la he ni ta be mana to ai te ko ia o e ha kro to kita kam tuala ya bitang bito ay fana ko ni to ni mga full ko kung stesi tamini ni mga full to pusi ka to na to na ko na ko kitema sabi na mo si mga to no full ni tamini. Sa que eu não me quito no futuro. Falou do reino, tem uma mais bem moia, me até o cipi. No que finga e o roma que anda que ma hoje falou do reino. Me toda me toma este sim. Teve uma microfone. Ngedo pen ya adisio foi com a mim, mas foi você suda fácil aí teve o que ia falar.
wha tu mai Moses se mona todo mo per fare quel fu per portare uno ada tu per fare quel che nalo che tu bene tu tolong Kalau tahan ni fu lagi pepe. Tudo na pemi mukai felo ta sama dia tahu benar pulau kanto kita mini.
Toto kuya ko takla ni mari ang pito ko hiwa ko ta maki fefine kadang o be pondi kulupu na o te wai ko na ko ka kuki ka pata tuki ka tu mate na felo me moi ta ala te ya na mo ui ta ko ya kai da fa bene na we ka fa be malanga ko ya ka ko lo fita ni na ko ta ko ya ni na ko fa ko na to ko si to ta lang ya o ko maheni Heilala Latu se kona ai ko e pe fokio ku watau keitu MC ko ia e boni Walfi toni ma Oro fomana ko Salote ai tu ata kilangi youth ko hi ko ha hiwa whakaofa mo whakalau maari e ka wai e longa I whanau o au ki he whanau lalahi. I believe our cup runneth over this evening as we heard and witnessed the youth of the Tuatakilangi area, from the youngest all the way to the youth of today. And we thank them for a wonderful rendition of part of the scriptures that we all study and share. Koe tahafu ke ngahi po kalama koe o e whiawhini ulawa ke tau ina se ngahi wa ke heke whakalotu. Pea I whainga maari e koe ni te whahoko ta ki hiwa. Koe ki I kaupehe konga MC. I'd like to ask the sound if they could please sound the track. This song talks about our relationship with the Savior. And I hope that at times when you're on your own and reflecting on your life, that you'll be able to feel His love as it has mine. My hands reach out
to all in perfect charity, that other souls may feel His love through me. That other souls may feel His love through me. Heavenly Latu sa Malo kona. Tito. Itenga mali ko ni e watu e he tokai kolo youth hatau hiva. The next item would like to bring on stage the Tokai Kolo youth. Thank you. O mai koe ni koe whana o me he tau tupu koe a Tokai Kolo. Koe kauhiwa i hana nima i kauhiwa i tātaha. O na o kau mai koe ki pohiwa wharatu o e uke Heilala i pōni. Wapo wawita te tau e tau tupu koe ni. Te ngapulu. Mato hina ai tupenu. Hina foku mo kola. Ara foi kita wakataha bete ina wangi I no kiki lo kau katoa tau katoa pe no ngahi. Koe whana tangata no tupenu hina tawa lalo ke hea. So te hina ka koe umai. Moi kola kulan pu ai lan pu ko la la mali ora ma le apito to ko fangful me wana tanaka wana pe fine Mata le bito no te no mo estesi. Che sente che ponte ilalo I mo estesi. E os mau e todo quanto fan fulgiolo. Porque Tokai Kolo ke to e lupe funa ki piena se suisiliana opea chaui mataeli I fia cruz que tu pou atolo ma ke helu pe mo tu pou tertiary institute koe gaui fini e tonima koe kone teua slai teua I fonni non torno ilalo I mo be Fanga he talfata ko se na afaki ata be ke te mau tolu to tupu me he Tokai Kolo ya kalaisi ke mau kaumai he fia I he kadoanga wik Heilala hongo wafe hongo fulumano ko e ai de me o de mau whakahoko atu uloa ki o pehe sisu ko pe kia o whakama ai e mau ngahi hia Peko hono ua, whakawhiawhia pe e tau I heni, ko hui ko toka ku whai kalaisi, I he tau mo ui. Malo abito, mo mea mai.
na foto toko ia fo stai tameni la hiwa hanoa la o tua e turiki ko ia o Stacy ai fine ku fahiwa tokai koloius mai pohi wa fala tu ke Heilala o wa fta no me Hovo na ku Salote me Nuku'alofa mo wa fitu po ni ma fema
Tokai kono youth. Kelas ke hatu na whaina dole whaio. Kaya kana u skit Whakamaro sit i maari kau ala hiva koe e tōkai kolo youth, ko hui ko e nau hiva whakalau maari e pe aongo ki langi. A upe ke taimi ko upe ke ongo mai e uhila, a lupe ko e angai tau hiva. We sing, so powerful, the power comes back on. So let's give another big hand to the Tokai Kolo youth for that amazing performance. And I would like to introduce on stage Mrs. Lupe Piena, who is part of this Sunday Choral Evening Festival. Ia koe hoko ia ko lupe Funa ki bien os mete wa no me valo me no ala fa vini ku mal be mo ko be a no ala fa Maloi lele and aloha. As introduced, my name is Lupe Funaki Piena. I recently moved here just early this year with my entire family to live. And tonight's choral festival is a confirmation to me I made the right decision to come to the right place. This has just been wonderful for me to just see some of these few groups. I grew up in Hawaii, but I grew up with parents who never forgot what it meant to be Tongan and what they loved about Tonga. So I grew up for most of my life wishing to come and live here. It took me 42 years to finally get here to live. I have 10 children, and not one single one of them miss Hawaii. They love Hawaii, but they are so happy here in Tonga. They haven't missed any McDonald's or Zippies because of the people. And tonight's spirit with the music that I've heard so far reminds me this is our koloa in Tonga, is the music, and especially music that praises God. I've learned at a very young age, koe otua mo Tonga ko hoktofia. And I counted that as my motto as well, even though I was raised in Hawaii. So I'm grateful tonight to be here in your presence, Lord Whakafanua, and your wife, Lady Whakafanua. And I hope to add to the spirit that has already been here by sharing a song entitled Shepherd of My Heart.
the sunlight of my day. I can rest within your arms. I can know your loving way. Of my heart, I'll trust in you, shepherd of my heart. Lupe funaki pena. Malo apito lupe. Te tau hoko atu lewa ki he hiwa koni kau hiwa ai tuata ki langi youth. E nau te lava mai ki he Stacy o whahoko hato e fui hiwa e taha. Pea kahiri ea te tau toi hui mai pea hopoivo on stage. We'd like to call now the Tuataki Langi youth to return to stage and sing for us another item. Following them, we will have Mr. Hopoivo return to stage and continue this wonderful choral evening. We'd like to thank all of you who've made it a part of this Sabbath evening to join us at the Heilala Choral Festival evening. We hope that you had a wonderful and blessed Sabbath. And as we prepare for tomorrow's holiday, we hope that this evening's event will complete the long weekend. Whamalo atu ki a tek motoro si kainga, ngai whamiri, ngai maheni, ko hui ko mo lava mai he whiawhini ke tau kaunga inasi i he ngahi hiwa o punehanga o whakatupule kina ai ongo whakatoko ua pe apehe mohono whakamanatu i mai a kaunga hi fuakawa ki he o tua mafi. Pea whatawange pēnā mō mauha aho sāpate lelei. Tau hangana kia ke aho mālolo a pongpongi. Whatawange hoko e polokalama e whiawhini ko hono whakakakato ai katoanga wike Heilala ka umaa amanaki ke tau katoanga e aho whakahifo o kingi tupo ono a pongi. We also have some of our Miss Heilala contestants joining us this evening, and we welcome them. They have been such wonderful ambassadors for Tonga since they arrived in the kingdom. We also would like to extend thank you for all of those who participated in our Tau Olunga competition. In a way, it is helping us to preserve our culture and our traditions and what makes Tonga Tonga. We also would like to thank our sponsors for making it possible for us to hold these various events. As we wait for the Tuataki Langi youth to join us on stage, I'd just like to go through the program for the coming week. Mene maupe ai Tuataki Langi youth te nau kau mai ke funga Stacy. Kai tuku ke o atu e ngahi polokalama o kutau amanaki atu kia i he wike koe ni a pongi. I he aho monite e whahoko ai kamatai ai whiauhi uluaki ko ia ai kau Miss Heilala. Pea i he whiawhi o whakahoko ha whiauhi hiwa i he holo whamanatu pe ko e ni o kamata i he whitu e whiawhi. Koe aho tūsite, koe whiauhi tau olunga ia ai kau Miss Heilala ki he holo whamanatu o Queen Salote, whitu e whiawhi. Koe aho pule lulu, Wheitu tatau pe i he whitu koe whiauhi i hiwa kakala whakatonga ai ngahi kalapu kawatonga. Koe aho tōpuna lulu lewa koe whiauhi ia
ai Miss Heilala final judging event. Ai o kawai ai Island Creation, Taleniti, Sarong, I he whiawhiko ia. Pako e whalaite e whakahoko atuai ai ola o e whiauhi sivi Miss Heilala i wafta hao no. Pako e toko na ki lewa aho hiwa siulai I hongo fulpongpongi whanau tau whakawawawe hake ki Nuku'alofa o mamata I he floati. O atai pe whamalo ki e kau hiwa koini me he tuata ki Langi Youth. Kuhi koe nau teu lahi ki he whiawhini lava ke whatupulaki e ngahi tare ni ti hiwa ai longa I whanau ki a aho te nau hoko atu hono taki atu e amia. Let's put our hands together once more time for the Tuatakilangi youth. Ini tu mang mai whanau whainga kei tu benau te te ue laki kamata.
tua tākirangi, Tākilangi Youth. Whakamalo e pe ki e hiwa fungani o tau whanongoa e he whiawhini pia me he kau hiwa ko ia o e tua Tākilangi Youth. No Tonga e nau whakataata ai Stacey te tau hoko atu ki he hiwa koe ni aha poi vou. Pea te tau kore pe ki aha poi ke ne kata ki o hiwa e hafoi hiwa e ua. As a Tokai Kolo youth leave the stage, would like to bring back once more Mr. Hopoivo to sing for us 2 songs. O kahili ai hiwa konia Hopoivo, hoko mai ai ka wifi ai Kolis Kotpo, a tolo makehelu, pea mo e Tonga Tertiary Institute. Sifo, ai foi a tua dagla. Não que canto bem com moças mesmo, porque a aula da fama ni todo com que asma he. Para que o boia, o boia ni ko e olungas te se também que ne fa fazer uma. O ko be que ficou com isso que topo. Ma troma que helu be moto po Treasury Institute. O ko e kauhiwa a pea mo jo e mataeli do marnari. O boia la mai he fini. Te wa kai boia. O poni. Toen ik daar helemaal gegeven van de vanuit kon Salote in Nuku'alofa. She
Ohoa atu ahokula malie Ie ngai matantaka oe mo'ui Kaneu tata at pekia teko Pea ko kehi kia ke tu'ui ako Pea ke wiku ai ngahi whakana O malo hinoa ai kulaka O hulu no he me aku o lava Oi he mama ni fonuha lofian He loto i kai ke mauhano Ka oku whaka ofo ki he mo'ui Ho oku mi mai o ha'aitani Pea kua kehi ia ke tu'ui ako Pea ke wiku ai ngahi whaingata O malo hino ai kulaka O hulu no he me aku o lava Pea ko kehi kia ke tu'ui ako Pea ke wiku ai ngahi whaingata O malo hino ai kulaka O hulu no he me aku o lava Pea kua kehi kia ke tu'ui ako Pea ke wiku ai ngahi whaingata O malo hino ai kulaka O hulu no he me aku o lava O hulu no he me aku o lava Hovo He vai hanoa mune whakako ia I e ne humai Thank you very much, Hovo, for your sharing your wonderful talent with us this evening. We've all been inspired and uplifted. Pamalo kia hopoi ko hui ko ene fie vahe ahono tare niti pealawa ke tau inasi I he ngahi o ngololoto whalau marie. Ko e kauhiwa hoko. Ko e Tupo College Brass Band whataha pia mo atolo make. Ko e lolotonga ko hono teu ai Funga Stacy ki he polokalama hiwa hono hoko. Oku watai pe whamalo he ngahi ki kauhiwa ko he whiawhini. Ko uhi ko mo popo mai e tau katoa ngā wiki Heilala. Tonga whaka ofo ofa. Pea hange ko e ngahi whamatala ko tau whanongoa. Ko tuku mo oni ho tau ngahi loto ki langi he pōni. Pea koe whakaofo ofa ia e polokalama koe ni, koe lava ke tau whiringia ke ngahi hiwa whakalotu. Pea lava ke tau
tupulaki e tau ngahi o ngō whakalau maari e moyanga o ngō whakatoko ua. Our next item is a combination of the Tonga Tupou College Brass Band together with Ms. Atolo Makehelu. As you all know, the Free Wesleyan Church, Tupou College just celebrated their 150th anniversary. And part of that celebration has extended to their participation in this year's Heilala Festival, especially on the Sunday evening choral program. Whamalo at peko hui ko mo kei na fo e tau polo kalama e whiawhini. Whamalo ki he ngahi kautaha o kunau whamafola tu ai polo kalama koe ni i he letio ka umaa ai ngā luope. Ke fotu wa pe ke da meni ai ngai na la ko ia ki ka wifi na fano ku seti mai da wakon o ku pet me como por la coni del fa ke da meni pe mo live stream ko ia e digital fono opito a fal formalato e da meni invoke moi whana wiki na utola o pita pita na pa ma ko nga hiufu ko nga tautupu ne ko tautupu ko ia a to ta kilangi fa pita me ka rek a pito ala ge tamagla hai tautupu. Please put your hands together for the Tupou College Brass Band as they'll be performing together with Atolo Makehelu. If you have to We'll give the time over to Sister Helu, who will then introduce la kamada ki orunga ko kole keu ngawe ake ngai whatap kotoa ko si whakahoko at mai muani ka o whakahoko at mua mo whakatau kei hawhasi e tolu e whakahoko atu e he ka wifi ai kolisko tupou pea mo Atolo Makehelu i he whiawhini ko e uluaki hiva ko e hiva o kui ko e Panis Angelicus, ko e whao e tangata ko Cesar Frank, ko e tangata mi whalani se. Pea e hiva Atolo Make, pea mo siao si lomu, ko e tamasi iako, lolo Tonga, i e kolisko tupou. Ko e hiva ko e ni o ku whahoko ia i e lea whalatina, ko e Panis Angelicus, ko no uhinga, ko e maa, ai kau angelo, ko whakahauhawai, ki taimi ko ia o sakalameni ti. Ko e ua fasi ko ia, ko e fasi aifi at atape, o kui ko e flourish, ko e ngawe ai tangata ka anata ko Paul Harmon, pea e solo atuai ai tamasi ia ko lolotonga ko Stephen Hale Ballet. Pea e whakaosi lewa ki he fasi ko e Fire and Blood, ko e fotutu uia he tangata Britania ko Paul Lovett Cooper. Pea e solo aia Atolo Makehelu, pea mo siao si lomu. Mukataki o paspasi ima e kontakta. Ai fale ai kolisko tupou, ko e loni tua koi niu. Malo apito.
Atau maka helu mo sa slomu o e kawi figure sa tubo ko e kawi fi ata ta peni pasi na ko Rest of the ball. Passiamo tolo. Na wako ki ai to e ai to po Cheshire Institute. Ko ai TTI. Ko da ke yo le ya ti ta po to o tonga ni bebe mo muri na fok mo tonga me ma ke ta programa. Oi po hiwa. Latu Tonga au ke Heilala. Holo from Latu Salote Nuku'alofa.
fi first to go. Mo atau makelu be mo sia slomo. Apa? Fai ni. Paula mana tu nak tu perlu tapahina tasahina tu. Ia eloni tu akoi niu ko ene tataki hanga hiwa fa'afo ofa na fa'ahoko ehe ka wifi palasa ai kolisi ko tupou pa pehe ke hiwa a atol ma ke helu pe amosiausi. And as the Tupou College Brass Band make their exit from the stage, we'd like to thank them for that powerful performance this evening. What a way to glorify the reason that we're all here. Our last performing group for the evening will be from the Tupou Tertiary Institute. Tupou Tertiary Institute also, not only do they have a choir, but they also have an orchestra that is available for anyone who is interested in playing the orchestra. Kau isi koia antoa tua befo keni TTI Tupou Tertiary Institute kena kasi konsep koia o poni ko se mita fitu mai hiwa mo e walu fitu poni ni mawe ma kolo kon Salote I ka Tonga ko e uge Heilala ko e konga ni o e hiwa whaloto ko konga konsedi ne watu me ane nai ko pongpongi te maa ko fongwa toke konga ko uge Heilala Witau kau hiwa whakaosi ki he whiawhini ko Tupou Tertiary Institute hiwa I he fitu I po pongpongi ta olunga I po Tuesday o tonga hono teu ai funga Stacy ki he polokalama whakaosi Whiau hi whakaosi ko ia ai a tai pe ai whamalo ki he ngahi kautaha o nau poupou I ai katoa ngā hui ki Heilala ua whetaha ono pea mohono kaweinga ko e tonga whakaofa Pompongi mei bangai lahi e whate ko ia ai kau tau ai nea whiong pepe ki kau polisi una kau wata pompongi peo ki e malanga e hong fulu me ta mafa e taha peo nima pe e ofi ki ai ko e final o e whiau I tenisi Tonga Open o le do whahako koi I atere I e malai tenisi whawhanoa na te mau ato antone pompong peto whak mai me ai ki whaneni ki he holo whamanat kon Salote ki he whiau hi hiwa ko ia e wā koe po a pompongi kono ke whituk pe ai o merea ka kaua peni me he kau hiwa ko ia a titi ai whalai whak mau ato e kau hiwa ko ni I termine ho ko I hiwa futa ko ia o tani ko ni whehu ka kone nau kakake Stacy Kameni Peho mo kau hiwa ke funga Stacy e whahoko atu lewa e tau lea whakamalo e sione moala mafi ki mu aia pia toki whakahoko e tau hiwa whakaosi pia koe ne hiri pe ko ia ko le atu ke mo nofo pe Stacy pia e whakaosi atu e paleste ni tui one ai polo kalamani aki hatau lotu tuku. Whamalo lahi atu ke ngai mātua kai umai kau taki lotu ko uhi ko o mou pou mai ke polo kalama e whiawhini o ki kai ko ha mea whaingo fua ia ke teu I hangahi hiwa ki he polo kalama koe ni o whakahoko he whiawhini. We'd like to ask the Tonga Tertiary Institute, once you are ready on stage, if you could please hold before you sing. We're going to ask Mr. Sione Moala Mafi
Deputy Secretary of the Ministry of Tourism, to offer the vote of thanks. Following his remarks, the Tonga Tupo Tertiary Institute will then do their performance and then remain on stage while we ask President Tuione to do the benediction. Whaingamari e koe ni, whahoka te sione moala mawhi le whamalo ki mua pia whai ai hiva ai Tupo Tertiary Institute. Very good evening to you all. Ke whakatolo atu I he whakatapu ko a whaki ka e ata mo ke whakahoko atu ai ki whakamalo koe ni whawhawhai atu ai e minista ka mai pot ngawe takmamata a Tonga pia pe whoki ki he kautaha takmamata a Tonga Tonga Tourist Association pe a moe Heilala Festival Committee. Uraki ko whamalo he ni ki he kesofona e te whini. Ek no pele e nea whio. No pele whawhanua. Tau maa leiti whane whawhanua. Mo whaklawangi e pōni o mo mea mai. Ki he kātoanga o I wike Heilala, o I wafe taha ono. Koe kātoanga hono taha o tolu ono e ni o ku whahoko I tongani I he wike Heilala. Pea brau mo mea mai peimi moani. Koe ka veinga o e tauni but beautiful Tonga. Beautiful Tonga, beautiful people, beautiful environment. We have responsibilities ki he kahau a Tonga. Ke tau hea Tonga, ke whaofofa, mohono kakai, ka mohono ātakai. Ka koutui ko tau whatongi ia ki he generation, pe mo tau hako ka hoko mai, uwhangai whakatapu. Ape whamalo e ni ke mautoro ka atoa mo mea mai he pōni. Ka tau te whito ki ngai grupu kehe ngai hikau hiva, ngai siasi, ngai grupu tau taha, to utupu, pa mautoro na maukau mai ke whakari mo e ho hiva e whiawhini. Kautui koe pōni, o kai koha whea auhi, ka uhange koe koe lau koe ai sāme a te vita. O tau tuku kloria I he hiva, tā moe ha ape mo mea lea, ke whakalangangi I pe ko tau otua. Pea koe pehe mai wholofola a sisu e taha o pehe. Ka pau ke motu ke whanau ke nau hiva mo nau kaila hosada. Ke uhanga whakau e maka ke nau hiva. Pea he pōni tau taha ape. Ke tau hiva fia. Mo tau kalanga fia. Koe whaftai pe ki he iki. Pea ko tui tau kau ngā whawhetai. Pea ko tui hoi fua mai o tua ki he mea tau whakahoko I he pōni. Whamalo atu mo mea mai. Whawhungai atu e iki mistaka mai pot ngāwe. Pe pahe ke nau tolu na fotutu e polo klama. Ka ko ai whakaafe ke mauto e mea mai. Whiaf tūste, ule lulu mai toa pe lulu ka mai whiaf whalaite ki he holo pe ko e ni holo kuin Salote ki he kātoanga ko e wike Heilala. E whakahoko ai he kau whiwhine, ai whiauhi mo whakari ari e taolunga, pe pahe I he poto pe lulu e ngahi tale ni ti, po whalaite hoko atai ki he Paul, pe I he ahatokana ki lewa, e whakahoko ai floati hala tau whaka mai hala buna. Ko ia hoik mai kainga, whamalo atu, have a very good evening, malo apito. Sine mola mafi, tō sekretari a he tak mamata, ni whai le whamalo ka e whai kwa e hiwa whangasnewa a e Tupo Tertiary Institute. Nau I olunga tameni toko whangafulu nei. Takina tono e Savelio Mataere.
I've heard there was a secret chord that David played, and it pleased the Lord, but you don't really care for music, do you? It goes like this: the fourth, the fifth, the minor fourth, the major lift, the baffled king composing hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Your faith is strong, but you need improve. You saw her bending on the roof, her beauty in the moonlight overthrew you. She tied you to her kitchen chair, she broke your throne, she cut your hair, and from your lips she drew the hallelujah. There's a God above, and all I ever learned from love was how to shoot someone who outdrew you. It's not a cry you can hear at night. It's not somebody who's seen the light. It's a golden, it's a broken hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Halleluja, la kvasi ai tu potes ringe tu. Nou, de wat weer. When I am down and all my soul so weary, when troubles come and my heart burden be, and I am still and wait there in silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy sea. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more
Hana tolu, kau mata makai finen ni kuna tete mikrofon, malu na woko hiwa kai paskan. Igi pampalan fadik ni kali mo mikrofon, ngau igi kantama. Oh,
ai. Many nights we prayed with no proof anyone could hear. In our hearts a hopeful song we barely understood. Now we are not afraid, although we know there's much to fear. We were moving mountains long before we knew we could. There can be miracles when you believe. Though hope is frail, it's hard to feel. Who knows what miracles you can achieve when you believe? Somehow you will.
Iwa ai Tupo Tertiary Institute. no fai pe ai whanau. Uhonga ia ai Palestini o atangahi consolation prizes he efia Corporation, Digicel Tonga, Bank of South Pacific, MBF Bank, Home Gas and Tonga Gas, Tonga Power Limited, 5-star fine of the soloists who sang tonight. They will receive a consolation prize of 100 paanga each. For the choirs who sang this evening, each choir, there were 5 of them, we know who you are, will receive a consolation prize of 1,000 paanga each. Malo aupito, Heilala Festival Committee.
Whahoko atu lewa e tau lotu tuku e Palestini tui one. E ato mahi o mawa sia mai ki whakaosinga e mau polokalama. Mau whamalo ko hui ko e lau maari le lei, lava ke mau mau i e whiawhini, e mau whanongo ke ngā hiwa o saione. E tamai ko mau whamalo ko hui ko e tau tupu e whanua. E mua ngahi tale niti ko ke hanga o tāpe kina ki a kina o tolu. Mau korea whamato ato ho ngahi tāpo aki ke no fo ia i a teki mau tolu. Malo yange mau mo ui di ngahi wheitu ke he kehe te mau whanonga ai he whiaf koe ni. Pako ia lotu mo kore ko mau whai i wafa si sukala si. Amen. Koe la mai a e konseti koe ia i he pōni, pange koe ne doki whahako. Ame peke tele kita koe ia o Katoanga Festival. Ale ki rā tolu tātah koe pōni ki tat panga te au. Peke kau hiwa a ngai tō tupu. Koe pe ngai sa si. Panga ia e tāwhi. E tāna mo